Merhabalar, Stribor'un ormanına hoş geldiniz. Adım Malik Tintiliniç ve size öyle bir hikaye anlatacağım ki söyleyecek kelime bulamayacaksınız. Bakınız, Stribor'un ormanı sihirli bir ormandır. Aha! Bu sihirlilik dünyanın tüm güzelliklerini yaşamak yerine mutsuz olmayı tercih eden biri bu ormana ayak bastığında kaybolacak. O zamana kadar orman hep sihirli kalacak. Günün birinde bir delikanlı odun kesmek için Stribor'un ormanına girmiş. Ormanın sihirli olduğunu bilmiyormuş ve hemen işe koyulmuş. Dinlenmek için bir kütüğün üzerine oturmuş. Yılan oynaşmaya başlamış. Oo! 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 Aslında bu gerçek bir yılan değil. İşlediği günah ve içindeki kötülük yüzünden lanetlenmiş bir insan ruhuymuş. Yılan kurtulabileceğini görüp hemen güzel bir kıza dönüşmüş ve delikanlının önüne geçmiş. Güzel bir elbisesi varmış. Kolları bir kelebeğin kanatları gibi beyaz ve dantelli, ayakları bir hanımefendininki gibi küçükmüş. Fakat içinden kötü düşünceler geçirdiği için ağzında yılanın dili kalmış. Benimle evlenecek birini arıyorum. İşte buradayım. Beni evine götür. Evlen benimle. Delikanlı ona baltayı sallayarak, "Ben aslında bir orman canavarıyla evlenmeyi düşünmüyordum," deseymiş, genç kız bir anda yine yılana dönüşerek kütüğün içine kaçacakmış. Böylelikle de kimseye bir şey olmayacakmış. Fakat bu delikanlı saf, korkak ve utangaç biri olduğundan kendisi için genç bir kıza dönüşen yılanın isteğine hayır demeye utanmış. Öte yandan kızı beğenmiş de. Evlen benimle. Çünkü kız güzelceymiş. Fakat kızın ağzında yılandan geriye kalanın ne olduğunu bilememiş. Delikanlı yaşlı annesiyle yaşarmış ve ona gözü gibi bakıyormuş. Kızı annesine göstermeye sabırsızlanıyormuş. Fakat annesi yaşlı ve bilge bir kadın olduğu için gelinin ağzının içinde ne olduğunu hemen anlamış. Oğlu buna kızmış ve annesinin bir cadı olduğunu düşünmüş. Birden içinde annesine karşı bir nefret uyanmış. Üçü birlikte yaşamaya başlamışlar. Gelin kötü niyetli, aksi dili uzun, obur ve saldırgan biriymiş. Fakat gelin oğlanı büyülemiş ve oğlan onu hep dinler, her zaman ona uyarmış. Bir gün gelini yaşlı kadına şöyle emretmiş. O yüksek kayalığı görüyor musun? Yüzümü yıkamam için oradan bana kar getir. Oğlu sadece gülmüş. Annesi o kadar üzülmüş ki hemen kayalığa kar almaya gitmiş. Çünkü o ölmekten korkmuyormuş. İkinci gün gelini yaşlı kadına. Buzlu göle git, ortasında bir delik var. O delikten bana öğlen yemeği için bir sazan tut ve getir. Oğlu yine gülmüş. Yaşlı kadın üzülmüş ve hemen göle gitmiş. Ölecek miyim diye hiç düşünmemiş. Altındaki buz çatırdıyormuş. Göle düşerim diye korkup ağlamaya başlamış. O kadar soğukmuş ki yaşlı kadının gözyaşları buz tutuyormuş. Tanrı'dan yardım dilemek istemiş ama vazgeçmiş.
Çünkü Tanrı oğlunun günahkar olduğunu görecekmiş. Fakat Tanrı yine de ona yardım etmiş. Yaşlı kadının ölme vakti hala gelmemiş. Buzlu gölün üzerinden gagasında bir balık bulunan bir martı uçuyormuş. Balık bir şekilde martının gagasından kurtuluvermiş ve tam da yaşlı kadının önüne düşmüş. Oo, haydi. Kadın balığı alıp sevinç içinde gelinine götürmüş. Üçüncü gün yaşlı kadın ocak başına oturarak oğlunun gömleğini yamamaya başlamış. Bunu gören gelini hemen fırlayıp Bırak yanına onu. gelerek gömleği elinden kapmış, bu onun işi olmadığını söylemiş. Bu sefer yaşlı kadının kalbi çok kırılmış. Yaşlı kadın ağlamaya başlamış ve Tanrı'ya yalvarıp ondan yardım istemiş. O anda fakir bir kızın kendisine doğru geldiğini görmüş. Üzerinde sadece yırtık elbisesi varmış. Omuzu tamamen morarmış çünkü kolları da yırtıkmış. Kolunun altında bir bağ çıra taşıyormuş. Yaşlı kadın ağlamayı kesip kıza oturmasını teklif etmiş. Zavallı kızım, üşüyeceksin. Gel, elbisenin kolunu dikeyim. Yaşlı kadın iğne ve ipliği alıp kızın elbisesinin kolunu dikmiş. Sağ ol anacığım. Ateş yakmak için biraz çıra al. Birbirlerine nazikçe teşekkür ettikten sonra kız yoluna devam etmiş. O gece gelini yaşlı kadına yeni bir emir vermiş. Beni dinle lanet koca karı. Noel'de piliçler için bütün köyü davet ettim. Noel'de kimsenin pilici yokken nasıl piliç sahibi olunurmuş görsünler. Piliçler çıkar çıkmaz bana haber ver. Yoksa ölürsün. Oğlu tekrar gülmeye başlamış ve annesine misafirliğe gideceklerini söylemiş. Yaşlı kadın tek başına kalmış ve o kızın verdiği çıralarla ocakta ateş yakmış. Çıralar tutuşup yanmaya başlamış. Yaşlı kadın dinlenmek isterken birden uyuyakalmış. Biraz sonra uyanıp şarkı söyleyen serçe cıvıltılarına benzer ince sesler duymuş. Orada ateşin etrafında evciller halay çekiyormuş. Hepsi erkek ve bir avucun yarısı kadarmış. Neşeli çığlıklar atıp halaya durmuşlar. Öylece ateşin ve külün üzerinde, çekmecenin altında, sandalyenin, küpün ve bankın üstünde halay çekmeye devam etmişler. Yaşlı kadın kumrular gibi gülüyor, yerinden bir kız çocuğu gibi fırlayıp evcilleriyle halaya duruyormuş. Fakat her şeye rağmen kalbindeki acı öyle bir ağırlık yapmış ki halay hemen durmuş. Ne oldu anacığım diye sordum ben. Çünkü bu benim, Malik Tintiliniç. Kardeşlerim evcillerle birlikte yaşlı kadını neşelendirmeye geldik. Yaşlı kadın bize her şeyi anlattı. Yılan gelininin ona karşı nasıl kötü davrandığını ve oğlunu nasıl büyülediğini de. Oğlu gelininin yılan dilini görse belki aklı başına gelirdi. Ben sana yardım edeceğim. Yardım etmezsem de bana da Malik Tintiliniç demesinler. Bana sadece tavukların nerede olduğunu göster. Yaşlı kadın şaşırmıştı ama ona üzülmemesini söyledim. Bana gelinin tavukları nereye koyduğunu söyledi. Aynı gece ben güneşin ülkesine gidip saksağın yumurtalarını getirdim. Saksağın yumurtalarını tavuğun altına yerleştirdim ve yaşlı kadına onların çıkmalarını beklemesini söyledim. Yaşlı kadın her gün folluğu kontrol ediyor ve yılan geline piliçlerin hala çıkmadığını haber veriyormuş. Bir sabah zamanı gelmiş ve yaşlı kadın saksağınların yumurtadan çıktığını görmüş. Yaşlı kadın gelinine piliçlerin yumurtadan çıktığını haber vermiş fakat bunu oğluna nasıl yardım edeceğini anlayamamış. Piliçler çıktı mı? Evet. Diye kekelemiş yaşlı kadın. O zaman gözümden kaybol. Deyip gelini yaşlı kadını oradan kovmuş ve bütün köyü piliçleri görmeleri için davet etmiş. Komşu, ahbap, büyük küçük, herkes, özetle tüm köy halkı gelmiş. Folluğu getir lanet kadın. Yaşlı kadın üzerinde bir tavuğun durduğu folluğu getirmiş. Konu komşu folluğun etrafında toplanmış, gelin ise tavuğu kaldırmış. Folluğun içinden grak diye bir ses gelmiş ve çıplak saksağanlar masanın üzerinde zıplamaya başlamışlar. Yılan gelin onları görünce aldanmış ve ormanda yaptığı gibi ince uzun dilini uzatmış. Çevrede toplananlar onun aslında bir orman yılanı olduğunu anlayınca çığlıklar atıp istavroz çıkarmaya başlamışlar. Delikanlı ne olduğunu görünce inadı daha da artmış. Annesi mutlu bir şekilde oğlunun yanına giderek, Oğlum, şimdi gözlerinle gördün evinde kimi beslediğini.
Onu getirdiğin yere götür. Fakat oğlu annesine bağırarak, Yaşlı cadı, bu mevsimde saksağın yavrularını nereden buldun? Senden ve senin büyülerinden bıktım artık. Defol git buradan. yaşlı kadın artık çaresiz kaldığını anlamış. Acı acı ağlamaya başlamış ve oğlundan onu evden kovmamasını rica etmiş. Fakat oğlu aptalın tekiymiş. Hava kararınca yaşlı kadın biraz ekmek, biraz da o fakir kızın verdiği çıralardan alıp üzüntüyle oğlunun evinden ayrılmış. Yaşlı kadın evin eşiğinden çıkar çıkmaz gelini oğluna. Haydi arkasından gidip soğuktan nasıl öleceğini görelim. Oğlu bunu kabul etmiş. Fakat o anda nasıl bir günah işlediğini anlamış ve çok pişman olmuş. Hemen giyinip uzaktan yaşlı kadını takip etmeye başlamışlar. Annesi karda üzgün üzgün giderken hava öyle soğumuş ki artık yoluna devam edemez olmuş. Torbasından çıraları çıkarıp karları aralayarak biraz ısınmak için ateş yakmış. Çıralar anca alev almış ve o an bir mucize olmuş. İşte evciller yine ateşin içinden belirivermişler. Tintiliniç kardeş, senin fikrin suya düştü. Oğlum beni evden kovdu. Bir şekilde bana yardım edin. Korkma anacığım, biz sana yardım edeceğiz dedim. Haydi Stribor'a gidelim. O bizim büyüğümüz ve o her şeyin çözümünü bilir. Güçlüce parmaklarımı şaklattım ve karanlığın içinden yanımıza bir geyik ve 12 sincap geldi. Yaşlı kadını geyiğin üstüne oturttuk. Ben ve kardeşlerim ise sincapların üstlerine çıktık. Karlı gecede süratle ve daha da hızlanarak ormana doğru ilerledik. Gelin ve kadının oğlu gördüklerine inanamadılar. Arkamızdan gelirken de kuvvetleri azalmaya başladı. Acele et, kaçmasınlar. Böylece Stribor'un ormanına vardık ve geyik de yaşlı kadını ormandan geçirdi. Geyik parıltısı yolu aydınlatıyor, arkasından giden 12 sincabın her iki gözü ise değerli bir taş gibiydi sanki. Ormanın ortasına büyük bir meşe ağacının yanına vardık. O ağacın altı Stribor'un evinin giriş kapısıydı. İçeriye girdik. Stribor ormanın efendisiydi. Evi ise o kadar büyüktü ki içinde altından yapılmış 7 saray ve gümüş çitlerle çevrili bir köy vardı. En güzel sarayın önünde tahta Stribor duruyordu. Bana niye geldiniz? Gelin ve oğlan da meşe ağacının kenarına gizlice sokulmuş. Olanları merakla izlerken konuşulanları dinliyorlardı. Büyük Stribor, bu yaşlı kadına yardım et. Oğlu yılan gelinle evlenince hayatı mahvoldu. Haydi yaşlı kadın, bana hikayeni anlat bakalım. Yaşlı kadın titreyerek tahtın önünde her şeyin nasıl olduğunu anlattı. Gelininin ne kadar kötü kalpli, oğlunun ise ne kadar aptal olduğunu, onu nasıl soğukta bırakıp öldürmek istediklerini birer birer anlattı. Üzücü bir hikaye ama korkma, sana kolayca yardım ederim. Bak orada gümüş çitle çevrili bir köy var. Çitin kapısından içeri gir ve ellerini çırp. Bir anda gençleşeceksin. Yaşlı kadın bakmış bir de ne görsün. Orada doğduğu ve gençliğini geçirdiği köy duruyormuş. Köyde de panayır ve şenlik varmış. Yaşlı kadın çok mutlu olmuş. Çitlere doğru fırlayıp gümüş kapıya elini uzatmış bile. Demek tekrar genç olacağım. Evet, köyünde 50 yıl önceki haline döneceksin ve hep genç kalarak mutlu bir şekilde yaşayacaksın. Peki ya oğlum? Oğlum ne olacak? Saçmalama yaşlı kadın. Gençliğine döneceksin. Oğlun olduğunu bilmeyeceksin bile. Yaşlı kadın bunu duyunca geri dönüp tekrar Stribor'un yanına gelmiş. Bana verdiğin her şey için sana teşekkür ederim efendim. Fakat ben oğlumu unutmak karşılığında bu dünyanın tüm zenginliklerini kabul etmek yerine mutsuz olup bir oğlumun olmasını tercih ederim. Yaşlı kadın bunu söyleyince ormandan korkunç bir uğultu yükselmiş. Orman sallanmış ve Stribor birden yok olmuş. Gelini bir çığlık atarak yılana dönüşmüş ve bir deliğe kaçıvermiş. Bütün sihirler artık Stribor'un ormanında yok olmuş. Delikanlı annesinin önünde diz çöküp Tanrı ve annesini kendisini affetmeleri için dua etmiş. Tanrı onu affetmiş. Annesi ise ona küsmemiş bile. İşte böyle Stribor'un ormanındaki mucizeler son bulmuş. Son bulmuş çünkü yaşlı kadın bu dünyanın tüm zenginliklerini kabul etmek yerine mutsuz olmayı daha çok istemiş. Delikanlı daha sonra evlerine biz evcilleri getiren o fakir kızla evlenmiş. Hala mutlu mesut yaşıyorlarmış. Ben mi? Kış geceleri kardeşlerim ve ben seve seve delikanlıyı, yaşlı kadını
ve onun yeni gelinini ziyaret eder, geç saatlere kadar şarkı söyler ve halay çekeriz.